Batori bw'echaya asa amasamba kogenda nse magaichi factory ch'echaya korenta chimashini chiogotora echaye egento kiagerete abakori emirimo okobutwa nigo bono omongineer Adams Mochenu atebire ng'a achikonyara koba gose ogotaigwana kwa abatori echaye ase chinsemo echio abo igo gotanyora emirimo na nokoigwa korwa asa abarai nigo bono kiagerera omomenyi bwa ekaunti ya Nyamira konyara koba gakonyora omochando oyo kagokwana ase ekenyoro kia Erandi kegotoka Itiba ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Adams Mochenu oyo okori ekerego kia oboseneta Nyamira nigo asabire abarai ba Nyamira onchoreria eri abamenyi bachikonyara koba bagosirwa ase emirimo erio yabo yogotora echaye. Ndeteng'eri nete Nyamira ninde nyebwati mpaka Nyamira ekore gasi ase roli eria representation bwango jana teba egente getanga ningo chikubulia ali senate muina antu agwata masamba abantu baitu bakabukire mambia bagenda gotore chai akega bakareta chimashini ali abantu mukairana isiko echire elimu agachire mokomoni unanenga kiyo musara teyo abantu bakorire gasi nao bare kenyoro both skilled bali barenge manager na unskilled bali bahengo tole chai mbabwati gasi Ministry of Labor ikabeke kinako tin yego teba tiga bayuwane na abanyene amasambalia egere banyare komenya ne community burungi bakeichi machine abantu bairane bakorega munganchire ebegente getanga ningo chigusuguma ninde ngaigulero lirina arengo mokengo soma ikongalia abantu mbagachire batenya amasamba bareta chinko bawe chimbuli ne chingondi na otu bakalisiri mali lero bune ngombe korekana e fine ya 10,000 ne economy ya kasongo ngaimokuruzi e fine ochi waka na usina abana ko ire school igo moroche ninde okungia mangana alisa bwengi ateba omugusi itule mayaga yango Fred Okengo mulikorara Mochenu Matiani Mochenu yewe kenga kielirende moko nyoro mwana itugorari nansa moko nyora Mochenu